Нӕ студийы уазӕг у сывӕллӕтты хореографион ансамбль «Малусӕг-ы къухдариуӕггӕнӕг ӕмӕ географийы ахуыргӕнӕг Гаглойты Изольдӕ. Уый дыууын азӕй фылдӕр хъомыл кӕны профессионалон кафджытӕ, кусы иууыл чысылдӕр сабитимӕ, райста ахуырад советон дуджы рӕстӕджы ӕмӕ ссис профессионалон кафӕг. Фӕлӕ рагӕй фӕстӕмӕ йӕ бӕллиц уыд сывӕллӕтты коллектив ӕрӕмбырд кӕнын ӕмӕ сын националон культурӕ бауарзын кӕнын, ӕмӕ йӕ фӕнд дӕр сыххӕст. Малусӕг афтӕ схуыдта йӕ ансамблы, кӕцы дӕргъвӕтин рӕстӕг йӕ аив кафтӕй хъӕлдзӕг кӕны сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ. Ис ын дыууӕ фырты, сӕ иу Никоимӕ Изольда кӕны ӕмгуыстад ӕмӕ уарзын кӕнынц рӕзгӕ фӕлтӕрӕн ирон кафты сусӕгдзинӕдтӕ. Изольдӕ, ӕгас нӕм цу, ӕхсызгон нын у рӕстӕг кӕй ссардтай ӕмӕ нӕ алӕвӕрдмӕ кӕй ӕрбауазӕг дӕ. Цыбыртӕй ма нын дӕхи тыххӕй радзур. Тынг ӕхсызгон у, кӕй мӕ ӕрбахуыдтат, мӕ кӕй бафӕндыди мемӕ дзурын. Нӕуи сывӕллӕттимӕ дзурын тынг зын вӕййы. Нӕ йӕ зонын, цы хуызӕн фарстатӕ мын ратдзыстут. Фӕлӕ мӕ разы кӕй бадут афтӕ рӕсугъдӕй, уый мын у тынг ӕхсызгон. Мӕхи тыххӕй та уын сразурон мӕ хуртӕм. Райгуырдтӕн Тбилисы, астӕуккаг скъола фӕдӕн уым, студия дӕр уым фӕдӕн, кафгӕ дӕр уым кодтон, стӕй ардӕм ӕрцыдтӕн. В 83 году я приехала сюда, и с тех пор я работаю и танцы преподаю. Мӕ ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъолайы географийӕ ахуыргӕнӕгӕй дӕр кусын. Сывӕллон ӕрмӕ тынг уарзтон кафын ӕмӕ хъуыды-иу кодтон, ахуыргӕнӕг дӕр хъуамӕ уон, кафгӕ дӕр хъуамӕ кӕнон, фӕлӕ джы сравзарон. Мӕ дӕр афтӕ рауади мӕ ахуыргӕнӕгӕй дӕр кусын, кафгӕ дӕр фӕкодтон, ерын та кафын дӕр амонын сымах хуызӕн дуду сывӕллӕттӕн. Бузныг. Боцеты Дима, чи дын бауарзын кӕнын кодта кафын ӕмӕ дӕ чи сахуыр кодта? Я являюсь представителем династии танцоров. Мӕ фыды фыдӕн йӕ бинонтӕ кафыдысты иуылдӕр. Естественно, мӕ фыд дӕр кафыд, мӕ мад дӕр. Сухишвилиты ансамблы кафыдысты уыдон. Мӕ сывӕллон ӕрыммӕ уыдонмӕ гӕсгӕ тынг уарзтон кафын. Стӕй мӕхӕдӕг дӕр уже Сухишвилиты студиямӕ бацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ. Мӕ уым сахуыр кодтон кафын. Нӕ кафтӕй мӕнӕн иу бон дӕр куыд фӕсӕрон, ӕвӕццӕгӕн, представить я не могу. Школайы дӕр-иу куы рацыдтӕн, уӕддӕр-иу кафгӕ рацыдтӕн. Мӕ мӕ хистӕр ӕфсымӕр мӕ-иу арӕх рачахста ӕмӕ мӕ-иу нӕмгӕ дӕр фӕкодта. Ме мбӕлттӕ дам мыл худтысты, афтӕ дам зӕгъдзысты, родом ус ӕмӕ дам кафы уӕнгы. Афтӕ тынг уарзтон кафт. Къӕбулты Элинӕ, цал азӕй райдыдтай кафын? Ӕртӕ азы мыл ссыди, уже кафгӕ кодтон. Фӕлӕ студиямӕ та бацыдтӕн, ӕхсӕз азы мыл куы ссыди, гъевӕд. Годоты Анна, цы ансамблты кафыдтӕ? Ардӕм куы рцыдтӕн, я приехала сюда в 83 году и в том же году начала танцевать. Уыди ахӕм ансамбль «Фарн». Йӕ къухдариуӕггӕнӕг уыди Вакка. Мӕ уыцы ансамблы фӕкафыдтӕн 14 азы. Томайты Арианӕ. Гастролты цы бӕстӕты уыдтӕ ӕмӕ дзы-иуыл хуыздӕр дӕ зӕрдӕмӕ кӕм фӕцыдис? Ну, наш ансамбль был очень популярный. Сымах гыццылтӕ стут, сымахӕй нӕ хъуыды кӕнут, конечно, фӕлӕ уӕ хистӕр кары адӕм, уыдоны куы бафӕрсат, уӕд уын ӕй зӕгъдзысты, хъом дӕр нын-иу уыди тынг арӕх концерттӕ. Уырысмӕ дӕр-иу фӕцыдыстӕм тынг арӕх. Фӕлӕ именно бӕстӕйон куы зӕгъон, уӕд Испанийӕ уыдыстӕм дыууӕ мӕйы. Вот да, целых 2 месяца. Это в 90-м году было, двухмесячная поездка, очень интересная, очень содержательная. И она больше всех запомнилась и навсегда. Цхуырбаты Снежана. Хореографы професси цӕмӕн равзӕрстат? Гьер уын ӕй куыд бамбарын кӕнон? Уже уын ӕй загътон, сывӕллон ӕрмӕ тынг сыди мӕ зӕрдӕмӕ кафын, тынг уарзтон кафын. Фӕлӕ уже куы растыр дӕн, алы адӕймагӕн дӕр, алы професси дӕр цыдӕр рӕстӕг ацӕуы мӕ уже дарддӕр, особенно кафгӕ чи кӕны, уыдонӕн цыдӕр рӕстӕг вӕййы, дӕ бон у мӕ кафай. Мӕсти уже стыр дӕ. Мӕ уже кӕстӕр фӕсивӕд дӕр рӕзы, дӕ бынат уыдон ахсынц, уыдон хуыздӕр фидауынц. Фӕлӕ мӕ бон мӕнӕн нӕ уыди кафт ныууагътаин афтӕ. Я обязательно должна, раз сама уже не танцевала, повзрослела, то решила продолжить идти по этой же линии и учить дарддӕр уже ахуыр кӕнын сымах хуызӕн дуду хъӕбулты, цӕмӕй сымах дӕр афтӕ уарзат кафын, афтӕ рӕсугъд кафат. Бӕцӕзаты Аринӕ, цӕмӕн равзӕрстай хӕрзчысыл сывӕллӕттимӕ кусын ӕмӕ ӕнцон у уыдон кафтыл цайдагъ кӕнын? Ой, тынг зын у, тынг зын у. Фӕлӕ сӕрды вӕййы ахӕм моменттӕ, кӕм зындӕр вӕййы, кӕмдӕр цыдӕр нӕ фӕндгӕ дӕр нӕ кӕны гӕнӕн и, фӕлӕ хъуамӕ ахъуыды кӕнӕм ууыл, ӕнцон фӕндӕгтӕ ма агурӕм. Ӕз ардӕм куы рцыдтӕн, уым ансамблтӕ уыди бирӕ. Куыд молодежный ансамблтӕ дӕр дзы уыди, хистӕр кары адӕм дӕр кафыдысты, фӕлӕ чысыл сывӕллӕтты ансамбль нӕ уыди. Ӕмӕ аскъуыддзаг кодтон, бацӕттӕ кӕнон гыццыл сывӕллӕтты, цӕмӕй саразон чысыл сывӕллӕтты ансамбль. Кроме того, ребенок чем раньше начинает танцевать, тем лучше удается, и из них больше получаются профессионалы уже, когда взрослеют. Бузныг. Куыд ӕй зонӕм, афтӕ дӕ лӕппу дӕр у хореограф. Дӕхи бафӕндыд, цӕмӕй хореографӕй куыстаид ӕви ӕндӕр профессийыл уыдтай? Нӕ, йӕхи фӕндон уыди. Уый дӕр гыццылӕй райдыдта кафын. Мӕнӕн и дыууӕ лӕппу. Ӕмӕ мемӕ чи кусы, уый у кӕстӕр. Хистӕр лӕппуйы нӕ бафӕндыди. Кафын уарзы, уый дӕр кафгӕ дӕр кӕны. Тынг хорз, рӕсугъд фӕкафыди, йӕхи фаг базыдта мӕ ныууагъта, фӕлӕ кӕстӕры бафӕндыди, цӕмӕй ацы хохыл ацыдаид. Йӕхи фӕндон уыди. Мӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыди уже дӕсӕм къласы куы куыста йе уӕд. Афтӕ мама ӕрмӕст кафын нӕ, фӕлӕ мӕ кусын дӕр фӕнды, мӕ бауаз ма мӕ демӕ бакусон. Бузныг. Кокойты Эдуард, куыд мад ӕмӕ фырт, куыд уӕ профессионалы, афтӕ ӕхсӕн конкуренци ис? Нӕ, ни в коем случае. Мах иумӕ кусӕм, кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕнӕм, фӕлӕ мӕ фӕнды зӕгъон уын, гыццыл сывӕллӕттимӕ кусын у тынг зын. Сывӕллоныл ӕртӕ азы 40 азы афтӕ нӕма ӕрбакӕнын чи нӕ, уый нӕдӕр нымайын зоны ныма, галиу мӕ рахиз къах дӕр кӕрӕдзийӕн не взары. Мӕ афтӕмӕй нӕ къӕхтыл сӕ слӕууын кӕнӕм. Мӕ сӕ иу афтӕ кӕнӕм, афтӕ сын амонӕм. Рахиз, галиу, рахиз, галиу. Кафт дӕр куы вӕрӕм, еуӕддӕр мӕ лӕппу кафт куы сӕвӕры, уӕд ӕй мӕнӕн равдисы, ома ма бакӕс ма, ӕмӕ уӕд ӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, уый нӕ. Ме вӕрд кафтыл та сыдӕрӕн бафтауы, сыдӕр нӕ мӕм фӕхъыг уыдзӕ ӕмӕ сыдӕрджы куы фӕивон, зӕгъгӕ. Ӕмӕ нӕ, ни в коем случае, наоборот, кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕнӕм ӕмӕ нӕ дыууӕн дӕр афтӕ ӕнцондӕр у иу системӕйыл кусӕм. У нас разработана своя система обучения именно маленьких детей. Этим никто больше не занимается, такого младшего возраста. И дальше тоже ӕнцондӕр у кӕрӕдзийыл къухыл хӕсгӕ, афтӕ ӕнцонӕй дӕр сӕвӕм. Тедеты Инна. Бамбарысай сывӕллӕттӕй ирон кафтӕн йӕхи чи снывонд кӕндзӕн, уый? Сывӕллоныл фӕзыны, фӕзыны йыл, ойы, ойы. Иуӕй-иу сывӕллӕттӕ мах сӕ куыд амонӕм, мӕнӕ гыццыл сырды куыд сахуыр кӕнай, афтӕ бахъуыды кӕнын, афтӕ аразын, мах куыд дзурӕм, афтӕ. Фӕлӕ иуӕй-иу сывӕллонӕн йӕ цӕстӕнгас ӕндӕр вӕййы, йӕ ахаст ӕндӕр вӕййы, йӕ къахайст, йӕ къух дӕр бынтон. Чидӕр кӕд куыддӕр йӕ къух сиса, иннӕ та афтӕ хъӕддыхӕй лӕууы. Джигит ӕй куыд сӕ фӕхонӕм, джигит ӕй фӕсайсӕм. Мӕ сыл фӕзыны, уый фӕзыны сыл. Хъуылымбегты Фаризӕт. Арӕх вӕййы сывӕллоны йӕхи нӕ фӕндыд цӕуын кафджытӕм, фӕлӕ уӕддӕр йӕ бинонтӕ кӕнынц. Куыд хъуыды кӕныс, раст у уый? Афтӕ дӕр вӕййы мӕ къона. Иуӕй-иу сывӕллон ӕрбакӕнынч тыххӕй нӕ йӕ фӕнды. Кӕугӕ дӕр-иу скӕны сывӕллон. Нӕ комы, фӕлӕ ныййарӕг йӕхӕдӕг ӕмбарын кӕны, ай ахӕм капризный сывӕллон у, ахӕм фыдуаг у, ахӕм фыдуаг мӕ мӕхицӕн мӕхицӕн дӕр зын вӕййы, мӕ мӕхӕдӕг ӕй афтӕ тыххӕй куы нӕ ӕрбакӕнын, нӕдӕр бакомджын, ницы йӕ фӕнды вообще дӕр. Ӕмӕ вӕййы афтӕ, ахӕм сывӕллонимӕ бакуыстам. Ӕмӕ стӕй цъусгай-цъусгай ӕрчахуыр и, йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, райхӕлди сывӕллон. Мӕ уже райдыдта кусын. Йӕ зӕрдӕмӕ кӕй цӕуы, дзӕбӕх кӕй кусы, дзӕбӕхдӕр сахуыр вӕййынц. Ахӕм сывӕллӕттӕ махӕн уӕртӕ симды дӕр кафынц, ахӕмтӕ дӕр дзы ис. Кӕугӕ сӕ ӕрбакодтой, фӕлӕ ирын кафынц симды, пожалуйста. Фӕлӕ вӕййы ӕндӕргъуызон дӕр. Цъус бакӕсӕм сывӕллонмӕ дыууӕ-ӕртӕ мӕйы афтӕ. Мӕ кӕд кӕуы, кӕд ӕй нӕ фӕнды, кӕд ӕй тыххӕй хъуамӕ фӕкусын кӕнай, уӕд арвитӕм ахӕм сывӕллон. Уымӕн мӕ сывӕллон тӕригъӕд у. Уӕ зӕрдӕмӕ цы нӕ цӕуы, уый уын тыххӕй макуы хъуамӕ саразын кӕнай. Лохты Мария, цы рӕстӕгмӕ вӕййы бӕрӕг сывӕллон сарӕхсдзӕн кафынмӕ ӕви нӕ? Ӕртӕ цыппар мӕйы уӕддӕр хъӕуы афтӕ. Ӕртӕ цыппар мӕй цӕмӕй йӕ бамбарӕм. Уже йыл фӕзыны сывӕллоныл, сарӕхсдзӕн уый нӕ. Мӕ ргомӕй зӕгъӕм ныййарӕгӕн, кафӕгджы нӕ расӕуджин. Мӕ дӕ куыд фӕнды, йӕхи фаг дам мын уӕддӕр базонӕд мӕ ахӕм сывӕллон дарддӕр кусы. Фӕлӕ профессионалон кафӕгджы кӕй нӕ расӕвджин, уже йыл фӕзыны сывӕллоныл. Гуырцы Александр, цы зындзинӕдтыл ӕмбӕлыс дӕ куысты мидӕг? Зындзинӕдтӕ бирӕ и. Фыццагдӕр уый, ӕмӕ нын нӕхи зал нӕй. Хуырст залы кусӕм, ӕмӕ нӕ куыст дӕр, как сказать, ограничены мы во времени, и это нам мешает. Уымӕй дарддӕр безответственность часто родителей, к сожалению. Пусть не обидятся, если они сейчас меня услышат. Вӕййы афтӕ, къӕвда рауарыди мӕ райсом мад йӕ къух радардта рудзынгӕй, ой, мӕ къух ныххуылы, къӕвда куы уары, абон нын ницы уымӕ ацӕуӕм. Стӕй та мит рауарыди, кӕмдӕр та тӕвд бон уымӕ, хӕрын ацы тӕвды хӕрдӕг ӕрдӕм сӕпп-сӕпп кӕ, ӕмӕ давай абон дӕр лӕууӕм, ӕмӕ уый дӕр, уый дӕр взӕр у, конечно. Фӕлӕ алкӕмӕй зындӕр у уый, ӕмӕ ӕрмӕст гыццыл сывӕллӕттӕ нӕ, фӕлӕ сымах дӕр афтӕ стут арӕх, к сожалению. Вы привязаны к телефонам, ребята. И, во-первых, оторвать вас от телефона бывает тяжело, стей соображение у вас понижается сильно. Я очень хочу, чтобы вы об этом думали. И дети слабые очень. Лижын дӕр сӕ бон нӕ вӕййы. Ӕртӕаздзыд сывӕллон ма лижа. Уый диссаг у, нӕ сыппоразыл сӕ ӕмӕ лизын нӕ зоны. Мӕфтӕ сӕ къухтыл сын хъӕсӕм, мӕ сӕ лизын ахуыр кӕнӕм, гӕпп кӕнын сӕ ахуыр кӕнӕм, уымӕ мӕ кафӕг куы нӕ лиза, куы нӕ гӕпп кӕна, ӕмӕ тыхджын куы нӕ уа, мӕн дыхание дӕр куы нӕ уа, уымӕй сӕй кафӕг йӕхӕдӕг ӕмбарут, конечно, нӕй. Схорбота Эрнольд. Ивгъуыд фӕлтӕр ӕмӕ абоны фӕлтӕры хсӕн цы хицӕндзинӕдтӕ ис? Ерын куы нӕ зӕгъон, нӕ хицӕн кӕнын кӕрӕдзийӕ, уӕд раст нӕ уыдзӕни. Мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы иу момент. Спорт дӕр хорз у, нӕмӕнгӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ иуылдӕр спорты рдӕм фестут, ерын абоны ситуацийӕ у ахӕм. Чызджытӕ дӕр, ӕрмӕст лӕппутӕ нӕ, фӕлӕ чызджытӕ дӕр. Мӕ аивад куыддӕр аиуварс кодтат, кафтӕ тынгӕй нӕ уарзут, ирон ӕвзаг куы нӕ парахат кӕнӕм мӕ ирон кафт, афтӕмӕй сӕ иронтӕ, ирон адӕймаг стӕм, уӕд кӕсай. Стӕй стут зивӕггӕнаг дӕр. Хъыг ма фӕкӕсӕд, фӕлӕ ӕз именно сымахӕй нӕ зӕгъын, ӕз ӕй общее зӕгъын. Зивӕг дӕр ма хъуамӕ кӕнат. Стӕй уын хъуамӕ уа вот цель какую-то надо поставить обязательно себе и идти к этой цели. А вам легче пойти, вот чем пойти в зал и потанцевать, допустим, потому что там надо устанешь, там надо приложить усилия. Завтра нӕ зӕгъын, мӕнмӕ рашет, мӕнмӕ кафут нӕ ахуыргӕнджытӕ нӕм бирӕ и, хорз ахуыргӕнджытӕ нӕм и. Любой мӕ дӕр башет мӕ кафут нӕ ӕнцондӕр уын у, цӕмӕй бурти аппаратмӕ йӕ фӕстӕ ралис-балис кӕнат. Ома ӕз футболист дӕн. Ну, футболист ӕндӕр у, ӕмӕ дӕ рӕстӕг афтӕ просто сафай. Гӕнӕн и мӕ иу бон футболӕй фӕхъазай, иннӕ бон та кафджытырдӕм вӕхъус ӕрдарӕд хуыздӕр уыджени. Стӕй чындзӕхсӕвты дӕр тынг зын мын вӕййы лезгинка кӕй фӕкафут, ирон музыкаджы сӕуы тынг рӕсугъд мелодиятӕ нын и, ирон симд дӕр, хонгӕ дӕр рӕсугъд, богатые очень мелодии, у нас танцевальные мелодии богатейшие. Ӕмӕ тынг зын мын вӕййы, кӕмдӕр сӕгъдынч музыканттӕ симд кӕнӕ хонгӕ, мӕ рагӕпп кӕнынч мӕ лезгинка кафынч. Кӕнӕ шалахос кафынч уыцы кафтыл. Алы кафтӕн дӕр йӕхи музыкӕй мӕ ууыл мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Гӕнӕн хъыгдӕр мӕм фӕуат, фӕлӕ мое мнение такое. Хацырты Рузанӕ. Царды ахӕм къахдзӕф сарӕзтат, кӕцыйӕ сӕрыстырӕй баззадыстут? Ӕвӕццӕгӕн, уе. Уе. Фыццаг ӕндӕр дыууӕ хъӕбулы кӕй схъомыл кодтон. Мӕ Ацы чысыл сывӕллӕтты ансамбль Малусӕг кӕй сарӕзтон, уый дӕр мӕнӕн никуы ничи ххуыс кодта. Никуы. Мӕхӕдӕг иунӕг удӕй. Фӕсӕттӕ сӕ кодтон, сарӕзтон мӕ ерыны онг дӕр кусӕм, мӕ уымӕй ой. Лалыты Аслан. Ирыстонӕн дӕ цыфӕнды саразын. Мӕнмӕ куыд кӕсы, цъус нӕ аразын. Уымӕн мӕ сывӕллӕтты хъомыл кӕнын ӕнцон нӕу. Я работаю в двух направлениях. Я и географом работаю, я и хореографом работаю. Дарддӕр мӕ тынг фӕнды, цӕмӕй мын Хуыцау тыхтӕ радта, мӕ хъару, цӕмӕй дарддӕр уӕ хуызӕн дзӕбӕх сывӕллӕтты хуыздӕр ахуыр кӕнон, фылдӕр ахуыр кӕнон. Ӕви у мӕ бӕллиц. Потому что каждый человек должен делать свое дело, каждый должен быть профессионалом своего дела и нести ответственность за то, что делает. И только в таком случае мы встанем на ноги и будем завидной республикой, завидным государством во всем мире. Фыццаг цы куыст райдыдтат? Как я вам уже сказала, я приехала сюда в 1983 году после окончания университета. Мӕ ӕхсӕзӕм скъолайы райдыдтон ахуыргӕнӕгӕй кусын. Преподаю до сих пор географию. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕмбалдзинад цы у? Давайте я вам отвечу так. В первую очередь обязательно уважение друг к другу, помощь и преданность отношениям. Искӕмӕй исты ӕнхъӕл куы уай, кӕмӕйдӕр мӕ цыдӕр хъӕуы мӕ уый тыххӕй йе мбӕлы уый ӕмбалдзинад нӕу. Фӕлӕ адӕймагӕн куы фӕзына мӕ йӕ фарсмӕ куы балӕууай, значит, йе мбал дӕ. Сӕлдӕр цин кӕны ды дӕр бацин кӕнай, йе мбал дӕ. Йӕ зӕрдӕ риссы, мӕлбазыртӕ бафтауай, ма тӕрс, ма тыхс, абон ӕфтау, фӕлӕ сом хуыздӕр уыджен. Йе мбал дӕ. Мӕм афтӕ кӕсы. Сывӕллӕттӕ иууыл тынгдӕр цы уарзынц кафын? Сӕ зӕрдӕмӕ тынг ссӕуы Симд ӕмӕ Горский. Хӕусы дыууӕ кафт алы кафтӕй тынгдӕр. Фӕлӕ куы растдӕр вӕййынц, стӕй ӕндӕр кӕфтытӕм дӕр кӕсынц, фӕлӕ гыццылӕй именно Симдмӕ Горский. Хореографӕй дарддӕр ма ды дӕ географиаты ахуыргӕнӕг ӕмӕ дзы дӕ зӕрдӕмӕ кӕцы ввахсдӕр куыст у? Ерын ын афтӕ куы зӕгъон, географийӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр ссӕуы, уӕд уӕ фӕсайын. Сайын мӕ нӕ фӕнды. Уымӕн мӕ кафт ӕвӕццӕгӕн мӕнӕн мӕ туги. Фыццаг ӕхсӕвтӕ, дам, куы акодтай, мӕ фыд мын-иу дзырдта, сразу, дам, кафгӕ кафын ссыдтӕ. Ӕмбаргӕ дӕр ӕй нӕ кодтон афтӕ. Фӕлӕ со своей стороны география тоже очень интересный предмет, очень, потому что у нас так редко бывает возможность выехать куда-то попутешествовать, а с помощью учебника и географических карт, развивая, раскрывая свою фантазию, так можно во время урока попутешествовать, представить это виртуально как-то, чтобы остаться довольным. Но танцы, конечно, танцы моя болезнь. Сылгоймаджы амонд цӕй мидӕг уыныс? Вообще-то, в моем понимании, женщина в первую очередь мать. И материнское счастье сильнее всего. Нӕ къуаджы-иу нӕ фӕзӕгъынц, ма дӕ сывӕллӕтты хурӕй ӕфсӕст у. Нӕ сывӕллӕттӕ дзӕбӕх куы сты, хорзӕй куы хъомыл кӕнынц, нӕхи куыд фӕнды, афтӕ. Алы сылгоймаг дӕр у амондджын. Только от вас зависит наше материнское счастье. Так что всегда делайте, пожалуйста, все так, чтобы ваши мамы радовались побольше, улыбались побольше. Они будут от этого здоровее и будут жить дольше. Сылгоймаг цахӕм миниуджытӕй хъуамӕ уа ӕххӕст? Женщина обязательно должна быть нежной, мягкой, улыбчивой, чуткой. Обязательно женщина должна быть сдержанной. Уӕздан, уӕздан, обязательно. Мӕ зӕнджын, чи загъта мӕ зӕнджын хъуамӕ уа ӕрмӕстдӕр нӕлгоймаг, мӕ сылгоймаг та ӕрмӕстдӕр рӕсугъд ӕмӕ дубой. На, на, сылгоймаг дӕр хъуамӕ уа зӕнджын, кроме того, что я перечислила. Это мое понимание, мое мнение. Иуыл тынгдӕр цы хӕринаг уарзыс? Ирон хӕбизын ӕмӕ жареную курицу люблю очень. Ныры фӕсивӕдӕн дӕ фӕндиӕгтӕ? В первую очередь мирного неба над головой, здоровья и каждодневной подготовки максимальной к урокам, чтобы вы были умные, потому что вам надо построить будущее нашей республики, потому что моя старость будет в ваших руках, а я хочу, чтобы ваши руки были чистые. И вы были самые умные, чтобы нам завидовали все страны мира, что у нас такие умные дети. Счастья вам! Дӕ хъуыды нӕ абоны фембӕлды фӕдыл. Ноджыдӕр уын бузныг зӕгъын, кӕй мӕ фӕхуыдтат. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдыстут иууылдӕр. Тынг дзӕбӕх сывӕллӕттӕ стут, тынг зианджын сывӕллӕттӕ стут. Ӕмӕ абонӕй фӕстӕмӕ мӕ муртӕ кӕсарӕхдӕр хъуамӕ ӕмбӕлӕм. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди цывӕбусы тыххӕй, сывӕллӕтты тыххӕй кӕнын хъӕуы кафджытӕ кой. Ӕмӕ нӕ тынг фӕнды, цӕмӕй мохтӕн кафджытӕм хъусой. Ӕз рӕзтӕн хайад алӕвӕрды. Йӕ дзуӕпптӕн ын куы дӕттон, ӕз бирӕ цыдӕртӕ бамбӕрстон абон. Мӕ зӕрдӕ тынг фӕцыди, мӕ фӕнды ноджы ма иу фото бацӕуын. Абоны фембӕлд тынг фӕцыдис мӕ зӕрдӕмӕ. Мӕ ноджы фӕнды искӕимӕ фембӕлын ӕмӕ истытӕ ногӕй базонын. Love, the kind you clean up with a mop and bucket, like the lost catacombs of Egypt. Only God knows where we stuck it. Hieroglyphics, let me be Pacific. I wanna be down in your South Seas, but I got this notion that the motion of your ocean meets small craft advisory. So if I capsize and advise high tide, be